Hola, hola chicos, bienvenidos de nuevo al canal. Mi nombre es Carmen, espero que se encuentren muy bien. El día de hoy, como ya vieron en el título, les voy a hablar sobre un ruido muy extraño que se escuchó en el municipio donde vivo, que es Minatitlán, Veracruz. Así que quédense a ver el video. Bueno chicos, les cuento que el día 2 de junio de este mismo año 2022, cerca de las 2:04 de la mañana más o menos, se escuchó en el cielo un ruido muy extraño aquí en el municipio de Minatitlán, Veracruz. De acuerdo con algunas personas, mencionaban que este sonido era como el ruido de un motor de una avioneta o de un avión, por lo cual algunos salieron a asomarse, pero pues no vieron absolutamente nada de eso y solamente escuchaban esos ruidos extraños en el cielo. Por lo tanto, yo el tiempo que he estado viviendo aquí no he escuchado también ese tipo de sonido, ni había escuchado hablar sobre ello, pero pues sí causa algo de miedo o temor. Algunas personas lo relacionaron con la Biblia y mencionaban que era el ruido de las trompetas, pero de acuerdo con la NASA, ellos dicen que este tipo de sonido se le llama cielo moto. Y pues bueno, ahorita les voy a presentar el audio de este sonido que se escuchó aquí en Minatitlán. Estos audios que les acabo de presentar fueron grabados por las mismas personas de aquí de Minatitlán y pues como escucharon son sonidos muy extraños e inusuales por acá, entonces pues sí da algo de miedito y más si se escuchó a las 2 de la mañana, pero como les mencionaba yo, la NASA dice que pues se le llama cielo moto y pues tiene su explicación científica, que es más o menos este cielo moto como un terremoto pero en el cielo, ya que cuando sabemos que ocurre un terremoto aquí en la Tierra, pues se da debido a los choques de las placas, pero cuando ocurre en el cielo es debido a los choques del aire frío y aire caliente que hace que se produzca este sonido. Este sonido no nada más he escuchado aquí en Minatitlán, sino también en otros países y mayormente en el año 2020. De acuerdo con una información difundida, mencionaban que se empezaron a escuchar más de estos sonidos del cielo moto a partir de este año 2020 debido a que como entramos a cuarentena por el COVID-19, pues se empezaron a escuchar menos ruidos de autos, menos ruidos de personas saliendo o así. Entonces, al no haber tanto ruido, se dio la oportunidad de escuchar estos sonidos extraños en el cielo, por lo que pues la NASA mencionaba que pues era algo normal, algo común que suele pasar, pero pues nosotros no habíamos escuchado. Así que ahorita les voy a presentar algunos videos de otros países donde se ha escuchado este mismo sonido, igual que el de Minatitlán. Como vieron y escucharon, estos sonidos son muy similares, pero pues ya hay que tratar de no asustarnos, pues ya la NASA nos dijo que pues se les llama cielo moto, entonces pues hay que mantener ya la calma cuando escuchemos algo así. Y pues espero de verdad que les haya gustado mucho este video o la información que les di y pues cuídense bastante y nos vemos.